Vise-Primeiru-Ministru Assanami vizita bebé ida ne'ebé sofre bubu iha parte oin. Domingu ne'e Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, hala'o vizita ba Hospital Nasionál hodi haree pasiente Maria Fátima ho idade fulan ida, ne'ebé alegadamente sofre moras tumór iha parte oin. Hafoin vizita, Vise-Ministru Assanami hateten, durante ne'e família pasiente sempre bá Palásiu Governu hodi husu apoiu husi governu kona-ba tratamentu ba pasiente Maria Fátima, maibé nia parte labele foti desizaun ruma, tanba presiza iha diagnóstiku ida ne'ebé kle'an husi médiku sira, hafoin médiku sira foti desizaun. Labarik ki'ikoan balu moras ne'e, ninia inan-aman balu bá hein beibeik iha Palásiu. Entaun aproveita haree hotu sira seluk-seluk, i mós bá haree duni família ne'ebé ke mai hein iha Palásiu ne'e, bá haree duni labarik sira-ne'e. I governu sempre, polítika governu nian maka durante ne'e kuandu pasiente ne'ebé todan ita labele tangani ne'e, ita labele rezolve ne'e, ita haruka ba liur. Ne'ebé ohin ha'u haree mós nafatin hanesan ne'e, maibé atu bá ne'e tenke ho tékniku, ho doutór sira espesialista iha junta médiku. Junta médiku tenke tetu, haree hotu, haree buat hotu-hotu. Foin mak bele deside. Ne'e la'ós desizaun polítika. Desizaun polítika maka ita halo servisu ho ospitál liur para ema sai. Mas kuandu ema sai ona, ne'e desizaun ne'e desizaun junta médiku nian. Desizaun ne'e doutór sira mak sei foti. Katak haree, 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 tetu bá, ida-ne'e labele tangani ne'e, ba liur, sei bele salva, entaun sira rekomenda liu, ba liur. Diretór Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku Hospital Nasionál, Vidal de Jesus Lopes, hateten, desizaun tratamentu pasiente Maria Fátima ba rai-liur presiza iha diskusaun kle'an husi parte junta médika. Espesifikamente, ohin mai vizita alin-oan ida ne'ebé mak moras, tanba família preokupa dala ruma bá hasoru Sua Exelénsia. I duni mai haree alin nia kondisaun ne'e hanesan ohin ita-boot sira haree. Iha bubu iha nia oin. Ne'ebé posibilidade sei konsulta espesialidade relevante. Husi espesialista ba bebé oan sira-ne'e, neonatolojia ho maksilofasiál, sei haree. Karik posibilidade bebé ne'e labele trata iha ne'e, iha dalan seluk ne'ebé mak atu liu mak liuhusi via junta médika. Ne'e ya, mas depois to'o iha ne'ebá mak halo diskusaun ida mais kle'an, será que iha posibilidade atu manda bá ka lae? Se manda bá mós fila mai ho rezultadu di'ak ka lae? Pode ser ne'e hotu. Ne'e sei iha diskusaun téknika, ne'e ka? Tuir informasaun husi família, pasiente Maria Fátima sofre moras ne'e dezde iha inan nia knotak tanba moris ho prematura. Pasiente Maria Fátima husi munisípiu Ainaro. Santina de Jesus, Lamberto da Silva, GMN.